Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, kessú bái, ende hotá tura beca beci hoódde tuledde endilla beca beci fúnir. Tura hoile Rohingya ziyán niki, Rohingya bái bradar ókkole self defense goródde asé. Refugee camp or mazé aiyóre ze mozolum ókkol aibar age dóri endilla Arkanor bútore táite lata zekkán mamela óiye, yían ediki ARSA jamator mamela. ARSA jamatore dase mani baza diyare, ARSA jamate gáñthi maijje, 32 gáñthi maijje. Héen hoiyare Buddhist military Mog uddá miliyare, yáttu mazé Mogor hono ekkán giyan no accíl ere, Mog loiyare military loi hono gainga no accíl. Tóile Aung San Suu Kyi ye hókumot gorér, Aung San Suu Kyi hókumotor mazé power accíl. Tóile héen uggwá time mazé, 2017 mazé, zibá niki Bormar government e ARSA dase mani ARSA ye añárare gáñthi maijje. Añárar 32 gáñthi maijje. Héen hoiyare, kiyólla yar agottí 2012 mazé zin mamela óiye. Rengunot óiye 2011 mazé, Rengunottú lota cali furiyare ainte ainte horeli aiccé, zaf furaiyare Arkanor mazé aniyare. Arkanor mazé embassy dóra der, embassy baza diye di baade. Beca beci fara ókkol dase mani beca beci mosjid madrasa 2012 mazé hótom gorí félaiye Bormar military yadde Moge. Tóile yar fore 2017 zaiyare zettún niki ARSA jamaat uçiyare táik goijje, tara self defense goijje duwa. Nizor hókolla, nizor giyalla. Tóile zettún niki nizor zulumor ottasari ma boinandor mane ijjot lut goijje, tóile héndilla zaga zobin sompotti háriló Moge. Tóile hóti hoódde ki? Dari hoódde Bangali lumire dó nainge ma kuan lara. Héen hoiyare Bormar hókumot military ehón zibá asé, íbaye zane. Íbaye zaniyare, íbaye ki hoiló de? Te íbaye zulum gorónor zoriya aziya ki boinne ARSA jamaat, jamaat hoódde íbaye Rohingyar torfóttu Rohingyar huzziyain ókkol tíyaiyare ki boinne ARSA jamaat uiththé íba. Tóile Alikin nam accíl, Alikin hísafe dase Bormar government e hoódde añárare Alikine maijje de. Añárare hone maijje? Alikine maijje. Tóile zettúne 2019 or mazé zaiyare ICJ court or mazé, ICC r mazé bisar uiththé goi. Tóile hearing fúna fúni óiye de time or mazé, ICJ court or mazé hearing solle de ottór mazé, Aung San Suu Kyi ye zaiyare nize baze hoiyé de ki, neme shelling goijje de, ARSA jamaate, yáni añárar 32 gáñthi maijje, héen hoiyare neme shelling gora hoijje añárattí. Iín dase mani hóraf koum, héen hoiyare, hóraf manúic, héen hoiyare dase mani eçe hóraf manúic asé de, neme shelling gora hoijje de, héen hoiyare apil goijje ICJ court or mazé. Tóile Bormar Buddhist military ye yían apil gorónor zoriya, tóile uitará hoiyé yíanor mazé apilor mazé juab ki diyé de, hoóde hítara nizor hókolla nize self defense gorédde, ítarare hono, yá, ítarare hono terrorist buli hoiyare juab no de. Hontú ICJ ttu. Te Bormar government e zane de ki, Bormar government e zane de ki, ARSA jamaat hoódde híbaye ki gorédde, self defense gorédde, nizor hók hókolla, nizor meçilla, maa bóinaindor bodolalla, Islamor dinolla. Ítara sacrifice gorédde, Bormar militariye zani fare, en duniyaiye yó zainné. Tóile há duniyaittú zodi basito saádde óile, Bormar militarittú, Bangladec refugee camp or mazé ze manúic asé, ín bekkún return loi za forer. Tóile há Bormar militarire hoiyé de hondilla, tuáñra héçe Rohingya hoddé Arkanor bacinda, ítaralla ki goijjó ki no goró, 6 mac baade, 4 mac baade añárar hañsé ekkada ekkada application ekkada ekkada tuli diyó. Ar Siriganj ekkada ekkada tuli diyó, hán hoiyaré sual goijjé. Tóile há, héndilla sual goijjé de zagar mazé, ehón Bormattú duniyaittú zodi basito saádde óile, tóile ziín niki refugee ókkol asé Bangladec refugee camp or mazé, Bangladecor mazé, and Indiyar mazé, uikká uikká zedún refugee asé, hín bekkúnore Arkanor mazé golaibálla rasta gorí diya foré. Ehón héçe bútore zodi Mok uggúaye zodi, ammotto Mok uggúaye ki goré? Hóde yián hóde añárar. Te tuáñrar no buli hone hoiyé? ARSA ye de hone no hoó, tuáñrar no. Bormaye de no hoó, tuáñrar no. Tóile Moge abar fítin har bole keén goillé hoó zani? Hóde Bormar militari loi foijjonto hóde añára hóde táik gorí, yián hóde alek gorí félaiye. Tóile ya, ítara hoódde yíanoré alek dec banaiyó, te ya terrorist honnúa óiye? Terrorist óiye de híin óiye de Mok. Rohingya honó terrorist no. Rohingyaye honó alek dec banaibó no hoó, Rohingyaye hoiyé de ki añárar hók añára loiyum, añárare hók diya foribó. Rohingyaye hók dabi goijjé de. ARSA jamaate hók dabi goijjé de. Tóile há sine de hare, Bormar militari hoódde híte, Borma hoódde híyan aziya bout bosór age dóri ze híyan dec asé de dec. Tóile Borma hoódde híyan loiyaré Yurop óti, duniyai óti talukot rakkíl de héen ekkán Borma. Tóile Bormare no sine de héen dec beci hom. Borma hoódde híyan bout furana ola, furana cókti ola dec Borma hoódde híyan. Tóile tamam duniyaiye sine Borma hoódde yíanore. Tóile héen hodún militari, héen hodún cíyor garaiya dec. Bolke Arkanor fúañti fúañti Arkanor bout age dóri Arkan Rohingya hoódde, Borma hoódde yían boinne de. Arkan bonibar bout age dóri Borma hoódde yían boinne de, héen ekkán dec. Tóile aziya héen ekkán Borma, héndilla ekkán cókti ola Borma, tóile hítara ARSA jamaat hoóde híbare becáfe lari no fare. Kiyólla lari no fare de? Duniyair uñsá asé de ARSA jamaator uore. ARSA jamaatore bekkúne sine. Tamam duniyaiye sine, tarár hókolla tará loredde, tarár hókolla tará sacrifice goredde, Bormar government o sine. Ar hodún ziín niki, e guri gari hodún ziín hoór, RSO hoór, endase ki hoór, aró héçe, aró bout dhoilla hodún asé ya. Islami Mahaz buli hoó uggúa, ar uggúa buli Nobi Yusuf group ne ki hoiló. Tóile híinore, híine maijjé hono no hoó Bormar military. Añáráre Islami Mahase maijjé dé, añáráre RSO ye maijjé dé, añáráre Nobi Yusuf group e maijjé dé, hé, hono hoiyé né Bormar government e? Duniyair mazé zaiyaré, ICJ court or mazé tará maijjé, hono hoiyé né, añáráre RSO ye maijjé, hono hoiyé né, añáráre hono maijjé hoiyé? Alikine maijjé dé, añáráre ARSA jamaate maijjé dé. Eén hoiyé dé wa. Tóile híyan case kalla goijjé dé, Alikinolla dé ARSA jamaatolla goijjé dé. Tóile ARSA jamaate ki hoiyé dé? Añára tará maijjé dé no, añára self defense gorí dé, añárar uore zaffurat dé, tará hoijjé dé. Añára hók dabi gorí dé, añárar hók añáráre doó hoijjé añára. ARSA jamaate juab héndilla diyé. ARSA jamaate ki hoó, tui zodi añárar hók no doós dé óile, añára lorat táikkum. ARSA jamaate hotá yían hoiyé dé no na? Haré hoiyé, Bormar military re hoiyé. Bormar mazé hókumot zibáye gorér híbare hoiyé. Bormar mazé ze kela gas tákile kela gasóre hoiyé. Dhagottí folure yián zana foribó. ARSA jomaatore be sine de, Bormar military yó sine de, Moge yó sine de, ze hone kiyé sine de, Bangladece yó sine de ARSA jomaatore. Añárare Nobi Yusuf group e maijjé hone hoiyé né, Bormar military ye no ho. Te híine hodún hán naggane daikka fataijja gonil, ARSA jomaator fisali zodi zor dóile, háir asé de iín group iínor. Noóile iínor honó háir nai. Iínore fidiyare dari Bangali en hoddé, Bormar government e hoddé, Nobi Yusuf group or fúañti ziín asé iínoró Bangali hoór, endase ki hoddé, ziín niki ARSA hoór, iínoró Bangali hoór. Dari Bangali lumiyore dó nainne makku allara, endilla hoddé beca beci asé. Tóile tuáñrattú uánore kéyal goró goi, ziyán niki ARSA jamaator fúañti ziín niki fisali zaiba, híinor háir asé, noóile iínor honókiyór háir nai. Tóile híin loiyóre añára honó matir de no, uggúa rul torika endilla dahá zadde híanor hotá hoóidde. Torika uggúa endilla dahá zadde híanor hotá hoó zadde. Ziín gorér, ukká gorér, ikká gorér, ARSA jamaat loiyóre zará milibó, ARSA jamaatore zará sinibó, zetukkún niki nengen jamade Luji Miya buli hoiyóre dase mani, kó haku Luji Miya hán hoiyóre hodún añára ka dhoóñr manúic, kó haku 85 hán hoddé hodún asé, añí kó 83 hán hoddé asé. Tóile híin beggúnottú har rasta dóra foribó, ARSA jamaat hoddé íba rasta dóra foribó. ARSA jamaat loiyóre, Rohingya loiyóre, Rohingyar bútottu fáçiyóre uiththé de ARSA jamaat hoddé íba. ARSA jamaat hoddé íba honó ekkán oinno decóttu aiccé de honó no. ARSA jamaat hoddé íba ekkán nizor decór bútottu zobin fáçiyóre 2017 mazé uiththé de hétolla Buddhist government e añárar government or hotá hoiddé, añí Mogor hotá dó no hoóir, Mog loiyóre Buddhist government loi zeçé niki uggúa therang accíl, uggúa military gáñthi accíl, héçe filmiya dase kú zega ya kainú dase mani kú zega ya kainú. Filmiya hámsoti saiyén accíl de Mog. Noóile beci tó 5% Borma táile táibo de zaga híyanor mazé, Arkan hoddé híyanor mazé. Mane, 5% táke de Bomari. Bomari mici de bo Arkan ma, Arkan ma círa kulu Yakai hoza Mog lumiyori be. Yakai mo buturo, Yakai mo buturo Mog lumiyori. Hítarare tuáñra bola zuri, ar Rohingya hoiyóre zine niki Rohingyar hátaror mazé asó, hítara bola zuri tarare Yakai hoi dódde. Yakai hoddé híin Rohingya be Yakai. Rohingya folecor mazé Yakai. Yakai mara dibbe name le zuluce. Mo fiyo bane kemiyaro. Kemiyaro Rohingya lumiyori Yakai a dibbe name le zuluce. Mo fiyo ne kemiyaro Yakai. Yakai be dula, Yakai sura Rohingya be. Yakai pine hoddé héçe bútore zetukkún niki manúic asé híin bekkúne miliyóre Yakai boinné de. Yián Yakai boinné de. Zendilla niki zedún manúic loiyóre meman enge boinné. Manúic zedún asé, zat zedún asé, tuá loiyóre meman enge boinné de Borma hotár mazé. Héndilla Yakai boinné hoddé yián mazé zetukkún niki manúic insán asé, híin bekkún loiyóre Yakai boinné boinné de. Tó tuáñra dase Mogore Yakai hoó. Mog no Yakai, Yakai or mazé hén bole folecor mazé híyan Arkan accíl de, híyan Rohingyar Arkan. Rohingyar Arkan. Tó Rohingyar Arkan óile, Rohingyar Arkan ore zodi Moge senguri lofélaiye de óile, tinno sairgua Mog, tinno sairgua Mog, Rohingya zaite, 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 Pakistanor mazé, hon mazé 15 lak óibo, Pakistan foóñsce de ére. En Bangladecor mazé asé, en dase mane ki nam hoó, Malaysia asé, en Saudi Arab asé, en India asé, en Indonesia asé, en dase mane another country r mazé asé. Híin beggún hísab goró goi Rohingya hodún no. Rohingya zodi no neilto, Arkanottú no neilto, edo bonda híin no neilto, Mogottún aró double óito. Tóile dase mane Rohingyare nelati, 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 Rohingyare dase mane population hom gorí félaiye. Rohingyar population hom gorí félaiye, lunezu gorí félaiye. Tóile Mogor lunezu beci gorí félaiye. Tóile tuáñra neili neili nize nize añára neili neili héndilla ói zargói de. Zendilla niki añára hók no sini, añára nize duk gorí háito no sai, ar ekzonore dase mane kuf mariyóre dhahaiti gorí fori azza fori háito sai. Te hétolla añárattú dase mane, añára keéngorí hók siniyum, añára keéngorí uggúa bou aille foijjonto tuáñra só. Te aziya héndilla óiye de, añárar uore musibot foóñsar de, añára hók no sini de hétolla. Te aziya ziín niki Buddhist government e zani faijje, Buddhist military e zani faijje, Boma ókkole zani faijje, zendilla niki kessú Mog ókkole zani faijje, Rohingya tura bedule, Rohingya tura bedule, ISIS tura bedule. Yián zará zani faijje, ar ziín niki RSA jomaatore zani faijje, sini faijje, hás gorí añáttu edún mata no forer. Añí honíkolle no maittum. Añáre tuwai tuwai añálle mata foribó de. Zará niki RSA jomaatore support goró de bonda ókkol asó. Support goró de, support goró de zedún bonda ókkol asó, tuáñra mukóttu honó zoban, honó uggúa koumore, honó uggúa kiyólla mataiyó no forer, hoó no forer. Hítara nize kúde tuáñr hañsé aiyóre, tuáñr loiyóre mata foribó de. Ó, añáráre ekkána gorí meherbani gorí fisé fisé loi zo na. Héen hoó foribó de. E RSA jomaat hoódde híba, e RSA group hoódde híba ki de híyan zodi tuáñra sinó de óile, zano de óile, ငါနဲ့ ဘာဆိုင်လို့လဲ, tumi ene စကားပြော မလိုတော့ဘူး. Añáttu golla maincór loi hotá hoór, añár loi aiyóre fúñzi hotá hoibó de. Añáre thiañ di diyóre, añár loi ekká mato na, añár loi ekká hotá hoó na. Héen hoóiyóre rasta hítarattú tuwa foribó de, añáttu golla tarallá tuwa forer. E RSA jomaat hoódde híba, e RSA jomaat hoódde híbare tamam duniyaiye yó sine. Endase mane ki nam hoó, Bormar government o sine. Ziín niki Mog buli hoóiyóre, ziín niki sóiyi matár mazé demak asé de hodún Mog asé, tará yó sine. Toi yá eçé tuáñra añáre hodún ziín, tuáñra hodún matóra. E RSA hoódde giya ki nam hoó, ite hoódde RSO endilla. Ite hoódde beggún hoódde ek, ek, hoçé ek óito. Eçé kessú Bangali asé, anikka Bangali. Anikka Bangali ókkol eçé tuáñrar loi eçé ek óibo niki? Ítara tuáñrar eçé zaibo niki tuáñrar decót? Ítara anakot tái zaibo goi. Ítara anakot age dóri asé. Héntu héndilla maincé hodún de asé ola batari gorí tuáñrare, tuáñrattú de asé foicá hámar de, tuáñrar fiçóttu foicá hámar de. Héndilla hodún anikka Bangali ókkol asé. Añára bicí hotá no hoiyúm, añára Rohingya ziín así, añára self defense gorídde ziín niki RSA jomaat asé, ziíne taráre support goró, tóile tuáñra honódin hítarar loiyóre añára oinno oinno kiyólla añáttu matonor hon zorurot? Añáttu zorurot no, añár power loi añí táikkum de, añí honíkolla hotá no hoiyúm. E RSA jomaat hone hoódde íba, Rohingya hoódde íba honnúa? Ziín niki e RSA jomaat asé, ítarar fúañrati. E Rohingyar maa boináin buzzí ain, hás gorí. Te ziín ar kessú ziín niki Rohingyar fuzzí ain no, ítara de nize nize anikka lomiyóri. Te ítarare aró motto golat bañdíyore moribálla rasta yían no goijjó, no elaiyó. Zorurot no, ítara no zaibo zaga yíanot. Yá Bangladec refugee camp ot soler de to héndilla maincé Rohingyare marer diya. Rohingyar fuzzí ain to dhahañti gorí gorí hár de. Héçe hodún de asé mane saf saf hoor findi findi, findiyóre guzorot diya. Héçe de asé mane ki nam hoó, 10 zon de asé mane Rohingya óile, aró 20 zon de asé mane anikka ókkol. Te añárar decót accíl deri. Te ítara eçé aigiyói goi, hálas furai giyói, tarár giya furai giyói. Tará ar hí dec yíanot no zaibo, híyanor mazé asé mane, gonar mazé no táibo. Asté gorí Bangali, anikka boniyóre híyanot tái zaibo. Te yían sina foribo. Yían onora añárattú ziín niki Rohingya asé, hás gorí Rohingya ókkolottú yíanoré sina foribo. Te endilla eçé Saudi Arobot asé, endilla filmiya, filmiyat asé mane, ki nam hoó, 75 percent, 75 foijjonto asé endilla. Eçé 25 percent Rohingya táile táibo de. 25 percent Saudi Arobor mazé Rohingya táibo, ar 75 percent asé mane, ki nam hoó de asé anikka Bangali ókkol, anokor, bacinda ókkol, endilla táibo. Te kintu hítara ki hoó, añára bekkún Rohingya, héen hoiyóre eçé card tard loiyóre, añára de asé bekkún Borma ói, héen hoiyóre card tard loiyóre honodilla hár soler. Hár solok goi, soler de yíanor mazé ar honó request nai. Añár honó request nái. Kiyólla ek dhoilla báca, ek dhoilla zuban. Ehón ki nam hoó de asé mani Borma báca, Mog báca, en de asé mani English báca, fuain dóre cíkar, Mog báca cíki no failleyó, English zuban cíker, hotá to zane na, ar dikká añí hoiddé endilla hotá hoiddé na na. Añár dóil hotá hoór ítara. Añí bát háiram hoilé, ítarao bát háiram hoó. Añí faní háiram hoilé, taraiyó faní háiram hoó. Añí tara hoilé, ítaraiyó tara hoó. Añí kela hoilé, taraiyó kela hoó. Ó, ekkán zagar mazé tákile héndilla zane. Yían age dóri accíl, age lóti kiyólla feni, feni lóti óile tobbó foijjonto yían zaga elaka ekkán accíl. Te ehón forottú zeto bák ói giyé goi, ehón Pakistanor ókkole nafot doijja lóti ói giyé goi, oçíkka de asé mani Bormaye Moge hobza gorí faijjíl de híyan foijjonto tará Bormar mefor bútore góla félaiye. Te ehón añára yíanoré zodi báfito saidde óile, añárattú hámaha, añárar nizottú hámaha kucíc gorá foredde honnán hoilé, ARSA jomator ziín cobab ókkol asé, taráre muúmikká Bormar government e facility dilé óiyo, Allah ere hámaha diya faibo, hámaha diya faibo, kiyólla ehón Caina iye sibi dóijje. Caina iye sibi dóijje Bormar military re ze dór diya fore, dór diyaré Mogoré batil goríbo, duniyair nozorottú basito sailé de asé mani Bormar Mog military re diyaré Arkanor bacinda iín ziín niki Bangladecót asé, iínoré wafes loi za faibo. Tóile hámaha loi zaiyó foribo, no loi zai hono no faribo. Noóile duniyaiye sibi dóribo, duniyaittú Cainattú basa foribo. Dahóti bidiyo wala zettón niki Caina asé, en Racia asé, tóile taráttu hámaha mosola yíanoré hál gorí za foribo. Rohingya iín hono ono zindigi bór Bangladecót tái no faribo. Bangladece hono kobul no goríbo. Bangladece tamam duniyaire world or mazé zai zaiyaré Bangladece afil gorér. En de asé mani Gambiyaye ki nam hoó afil gorér. Rohingya refugee yíanor mamela hál gorí diya zouk. Tóile hámaha hál goitto sailé keén gorá foribo? Rohingya refugee iínoré héçe loi za foribo. ARSA jomaat hoódde ibáye, ó, thík asé, endilla endilla goijjíl, ene maijjíl, ó, ítara keén goríbo, yían de asé duniyaittú miliyaré hamiyab mosola héen gorí hál gorá foribo. En no dekí de asé mani, ARSA jomaat hoódde híbare British government e gonedde, duniyaiye gonedde, ARSA jomaatore gonedde. RSO sura mati no, RSO nai. RSO ဆိုတာ ကမ္ဘာက မသိဘူး၊ ဗမာလည်း မသိဘူး၊ မြန်မာအစိုးရ မသိဘူး။ နဘီ စုန္န ဂုရု ဆိုတာ မသိဘူး။ ဒါတွေ ဘင်္ဂါလီပဲ ဟောပါ။ ဒါတွေ ဘင်္ဂါလီ ဟော။ Ne, Islami ziba niki areggwá ki hoó? Yáni areggwá ki ekkán nam hoó? Ínoré añí kessú no sini, añí sini de bana, ARSA jamaat ziba asé, ARSA group ziba asé, íbare añí sini de. Íba Rohingya, híbare, híba Rohingya talottú furi aró uiththé, dec yíanottú neille híbare sini de. Óre añára tuáñrare lora foribó de, ítarattú zodi zorurot óde óile, ítarattú zodi zorurot óde óile, ítarattú de asé mane ARSA jamaatore siba foribó, lora foribó. ARSA jamaator fise fise fakka foribó. Ó bazi, arekka tuáñrar fúañti loi zo na, dec yíanot añára de hé, añára yó de hé decitta. En hoó foribó. Kagoti folure. Hoóde beggún milibo, honíkka loi mila no foribó. Honíkka loi honíkka no milibo. ARSA jamaat hoóde íbar fíbar loi zai zaiyaré, fise fise zaiyaré, mottú tiañ edún asé, edún lo, torka morekka rak. Mui Kuran 1500 matát loiyaré hoór de, mui tui zeén hoós en gorí solim de, héen hoó foribó ítattí. Zibá RSO hoór ítattú yó gorá foribó. Zibá niki Naijjar mazé zin niki lidar ókkol kualar, ítarattú yó héen hoiyaré ARSA jamaator mazé gola foribó. ARSA jamaat hoódde íba Rohingyar, Rohingyar, íba ede Rohingyar jamaat. Íba honó suror jamaat no, íba honó sailde ar, arekkán decóttu aiccé de jamaat no. Buddhist government e nize baze hoiyé de ki more hone maijjé de, more de asé ARSA jamaate maijjé de, ARSA ye maijjé de, more Alikine maijjé de. Híte sine de yó Alikinore, íte sine de yó ARSA jamaatore, en tamam duniyaiye sine de, uçé bisar diye de, RSS jamaatolla. Tuáñra iín no fúno bálla. Zedún bái beradar ókkol eçé guruf or mazé hotá tará hoó mato, e zoban ibár uore asé de, maincé zoban loi foriso goré, maincé háñsfirón loi foriso goré, manúicoré forók goré de héntu. Há, te mero hósabe, añí ítarloi ítarloi kiyólla matitam? Fiyó ziya mon luçábo, seka fiyó mon luçábo. Añáttu hotá to hoó no foribo ílloi. Hítara kúde nize baze goli aforibó de, zodi goli no aiyé de óile, hítara hoçé foóñsibo hono fatta sára. Hítara gonattú baári zaiboi. Rohingya talor bútore zaiyaré, Rohingya hoiyaré zodi gona der de óile, hámaha híyanor mazé hítarattú aiyaré Rohingyar fúañti misá foribó. Rohingyar fúañti uzu rastar uore aá foribó. Terá rastar mazé soli no faribó. Háire, onora añára buzíbolla bekkúne dase mani, to, buzí